Aziyar bídiyo ibá sirif añárar Ruáingga komiyunitilla. Toi tuáñra beggíne bídiyo ibáre diyan diyóre saibá, ar fottí zone uggúa uggúa cíyar mari diba, taaki fura Ruáingga koumor hañsé foóñse fán. Toi ehón Bangladecór Ruáingga refuji kemfottún endilla hodún mamala neeli aiyér, ziín dekíyore, ziín fúniyore, dairek hart brekin ói zagói. Endilla afsús lage, endilla afsús lage. Añárar koum kiyólla aij foijjonto age zendilla accíl, endilla hálotor mazé táigiyói? Aij foijjonto kiyólla añára aijjó bodoli nofarí? Añára kiyólla aij foijjonto ezzone ezzone añárar ebbáiyor ebbáiye marat así, haçat así? Añára nizoré nize kiyólla distroy gorí felaidde? Añárar hálot iín dekíyore añárar ducmon ziín Mog Borma asé, ítara hondilla kúci óibo? Toi añára nizoré nize distroy gorí, añárar ducmon ziín Mog Borma asé, ítararé kiyólla añára kúci gorí? Yián óilde bicí óite bicí ekkán afsúsor hotá. Añára aij foijjonto kiyólla bodoli nofarí? Ehón Bangladecór refuji kemfor mazé añárar Ruáingga koumottún olmos 10 bosór foijjonto óigiyói. Toi añáráre Allaye foida goijjé dé, añára óiyi dé refuji kemfor mazé táibolla noó to. Añáráttu yó añárár hók asé, añáráttu yó añárár wotón asé, ó ki noó? Toi añáráttun añárár wotónot zaiyóre hámaka añárár wotón loibálla kucíc gorá foribó. Añára Ruáingga koum kemfor mazé ar hotó bosór táiyum? Ehón 10 bosór óigiyói. Íte lati marer, uite lati marer, éçe zaile íte lati mariyóre duñrai der, uçe zaile uite lati mariyóre duñrai der. Bana añára niki duniyair mazé koum? Añáráttun zeéne fare éene añárár raitsoré, añárár hókoré loibálla hámaka kucíc gorá foribó. Tuáñra eggúa dhipli báfi só, añára kemfor mazé ar ho bosór tákiyum? Bana añára Ruáingga uggúa koum así dé duniyair mazé endilla, ar duniyair mazé honó koum nái. Toi añára zodi aij foijjonto ettefak ói nofarí noilé, añára zodi aij foijjonto yunait ói nofarí noilé, añáráre duniyai ki hók loi dibó? Zibonolla loi nodibó. Toi añáráttun age yunait ói foribó, añáráttun age yunait ói, tóbade beggínottún ekkán ham gorí za foribó. Toi ehón ze hóborgín Bangladecór kemfottún aiyér, iín fúniyóre fitta foijjonto façi zagói dhairek. Aij foijjonto añára báiyor báiye kúnakúni, báiyor báiye maramari, iín aij foijjonto añáráttun táigiyói. Aij foijjonto añára iínoré félai di nofarí. Age ziín goijjílam, iín gorí félaiyí, fúrai giyói. Ehón óile añáráttun hámaka rukí féla foribó. Aij foijjonto añára kiyólla iín rukí nofarí? Toi añár mein hoó óilde, añáráttun zeéne fare éene age zedún parti asé, zedún guruf asé, beggínottún ettefak ói zaga foribó, beggínottún uggúa ói zaga foribó. Toi baade añára honókkan ham goríyum dé yían saksesful óibo dé. Noóile Allaye foijjonto añárár hamor mazé sát nodibó. Añára hókkor ham goillé foijjonto Allaye añárar sát nodibó. Zodi se endilla añára fathafati, endilla alok alok, ezzonoré ezzone maribálla zodi dilor mazé kena táke dé óile, añáráre ektor mazé Allaye foijjonto sát nodibó. Toi aññí ó manúiccúnottún sairgán sual goittó saiyum, zetará ehón Bangladecór kemfor mazé añárar Ruáingga koumor jan loiyóre tomacá gorér, añárar Ruáingga koumor jan ókkolóre tomacá banai félaiyé dhairek. Añára kintu fura Ruáingga koume dekíro ar zaniyó, hon manúiccíne sóiyi ham gorér ar hon manúiccíne gollot ham gorér. Toi añára zetará gollot ham gorér ítarattún sairgán sual goittó saiyum fura koumor torfóttun. Toi foóila fasthík sual óilde, tuáñra ziín ehón manúic ókkolóre esasinét gorí felor, mari felor, ekkuar duniyaittún hótom gorí dor, yíanor mein moksód ki? Tuáñra kiyólla marodde íinoré? Yíanor mein rizen ki? Fura Ruáingga koume yían zainto saár. Tuáñrattún hámaka juab diya foribó. Nombor 1or kueccen. 2 nombor mazé óilde, ehón añára fura duniyair mazé Ruáingga koum así dé bana 40 lak foijjonto, ó ki noó? Toi ehón kemfor mazé 45 lakottú aró bicí guruf ókkol bañdí félaiyé. Toi tuáñra guruf iín bañdódde kiyólla? Ar hodún hodún guruf baindé dé 40 bosór, 50 bosór foijjonto óigiyói. Toi tuáñra guruf iín 50 bosór age, 40 bosór age baindíla dé kiyólla? Ar 40 bosór foijjonto tuáñra añárar Ruáingga koumolla ki ham gorí giyó? Koume juab saár. 3 nombor mazé óilde, tuáñra ehón ziín koumor matáwa matáwa mariyóre hótom gorí dor, íinoré mariyóre tuáñra ki hásil goittó soódde? Tuáñra goittó soódde ki? Yíano koume juab saár. 4 nombor mazé yían óilde koume meinli ekkán zainto saádde cis. Tuáñra ziín ehón kemfor mazé mardhar ókkol gorór, ziín koumoré ekkuar duniyaittún hótom gorí di faribálla soór, íinoré gorá badde hone ar íinor fisé honnúa? Tuáñrattún yíano juab diya foribó, koume juab saár. Tuáñra e sairgán sual iínor juab diyaiyó. Iín fottíggua koumor dilor mazé guzorer sual iín. Fottíggua koume sual iín goríballa sar. Kintu añára Ruáingga koumor bútore freedom speech hoóde íba duniyaittún kuare hoçé háñzi giyói. Ze freedom speech ore tulíballa sa, ekká gorí sóiyi hotá hoiballa sa, ítare tuáñra kuare mariyóre duniyaittún hótom gorí do. Toi yíanolla bóli añárar koumor bútottu dhoraiyóre honíkka freedom speech ore tulito nosá. Kiyólla bóli hoilé tuáñra eçé kemfor mazé direct dictator solor. Toi tuáñra e sairgán sual iínor hámaka juab diyaibá. Koume iín bekkúlun zainto sar. Tuáñra buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum.